bawb, gobeithio eich bod chi gyd yn mwynhau eich gwyliau Pasg. Yn y sesiwn crefft yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i greu clai eich hun a'i ddefnyddio i wneud addurniadau Pasg. Dyma fydd y pethau byddwch angen i wneud y crefft yma. Bowlen cymysgu, 3 chwarter cwpan o ddŵr, 3 chwarter cwpan o halen, 2 cwpan o flawd, paint a brwsh paint, llwy, cyllell, rholbren, papur pobi a chordyn neu riban. I ddechrau, ni'n mynd i wneud y clai. Rhowch y blawd a'r halen i mewn i'r bowlen. Ychwanegwch ychydig o ddŵr ar y tro a chymysgwch y cyfan. Ni eisiau'r gymysgedd i fod fel toes chwarae. Unwaith mae'r cnwysion sych wedi glynu at ei gilydd, allwch dynnu allan o'r bowlen a'i gymysgu'n bellach gyda'ch dwylo. Fel chi'n gallu gweld, dwi'n ychwanegu tamed bach mwy o ddŵr gan fod y gymysgedd bach yn sych. Yn yr un modd, os mae'ch clai yn wlyb ac yn glynu wrth eich bysedd, ychwanegwch bach fwy o flawd. Nawr mae'r gymysgedd yn iawn, dwi'n mynd i'w rolio allan fel hyn a'i dorri mewn i ddarnau. Dwi'n mynd i liwio darnau yma'n wahanol liwiau. Y ffordd dwi'n gwneud hyn yw rhoi tamed bach o baint ar y clai i ddechrau a'i gymysgu. Yna, ychwanegu bach eto a'i gymysgu. Dwi'n ailadrodd y broses yma tan fod y clai'r lliw dwi eisiau. Fel chi'n gallu gweld, mae'r broses yma yn un aniben, felly byddwch bendant angen golch eich dwylo ar ôl gwneud hyn. A dyna ni, 5 clai lliw gwahanol. Felly, nawr gyda ni'r clai, allwn ni symud ymlaen i wneud yr addurniadau. I ddechrau, dwi'n mynd i rolio'r clai coch allan. Ni eisiau gwneud yn siŵr bod trwch o tua 0.5 centimetr gyda ni. Os mae'r clai yn rhy denau, yna bydd yn frau, ac os mae'n rhy drwchus, bydd yn cymryd amser hir i sychu. Felly, rhyw 0.5 centimetr i'r trwch delfrydol ar gyfer y addurniadau yma. Nawr dwi'n mynd i dorri siap wy allan. Os chi fel fi a does dim torro'r siap wy gyda chi, peidiwch â phoeni, gallwch ddefnyddio llwy fel dwi am wneud fan hyn. Ailadroddwch y camau yma gyda'r clai i gyd a rhowch nhw i orwedd ar bapur pobi. Fel chi'n gallu gweld, byddwch yn medru gwneud llawer o wyau gyda'r clai chi wedi gwneud. Nesaf, ni'n mynd i wneud tyllau ar bennau'r wyau. Byddwn yn defnyddio rhain i glymu cordyn neu riban drwyddo nes ymlaen. Gadewch i'r wyau sychu rhywle cynnes dros nos. Dyma rhai o fy rhai i wedi sychu. Gyda'r wyau sych gallwch beintio nhw gyda ffatrymau eich hun, ond dwi'n mynd i gadw fy rhai un plaen. Dwi nawr yn mynd i glymu cordyn trwy'r tyllau. A dyna chi, eich addurniadau Pasg. Rhowch o amgylch y tŷ, neu gallwch chi ddefnyddio nhw i wneud helfa wyau. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau, a ffas capus i chi gyd wrth bawb yn ffydd y felyn fach.